Mae hi'n ddydd mawr llynid, ac mae Dewin a Dotty awydd crempog. Gnewch yn siŵr eich bod yn cael help llaw oedolyn. Dim ond 4 cynhwysion sydd angen. 1 cwpan o laeth, 1 cwpan o flawd, 1 wy, ac 1 llwy fwrdd menyn wedi toddi. I wneud y crempogau, mae angen rhoi'r holl gynhwysion mewn potyn a'i ysgwyd. Neu gallwch chi ddefnyddio powlen a wisg. Yna, rhowch ychydig o fenyn mewn padell ffrio. Rhoi llwyed o'r cytew i mewn i'r badell. Trowch y crempogau pan mae'r gwaelod yn eiraidd a'i coginio am funud neu 2 eto. Ac wrth gwrs, crempog bach ar gyfer Dotty. Ac yna, dewiswch beth hoffwch bwyta ar ben y crempogau. Tan y tro nesa.